Guys, aro na Thun aro Thun manu aro Dukya manu laga major te different te ki ase? Thun manu khan toh hoile toh puisa toh enika pai. Aro kha lua bi taikhan toh taikhan la hisab pra khai. Kiman pai etu hisab pra khai. Aro taikhan toh puisa waste kurile bi, puisa philaile bi, double pabole thaka te puisa toh philai toh. Enika ase. Aro middle class family khan toh hoile nijor kiman pai etu hisab pra khai. Taikhan etu para Dukya bi nohoi, Thun bi nohoi. Enika thake. Aro main toh Dukya manu ase de. Altu faltu te puisa philabole laga toh. 500 pabole thakise hoile toh 500 lagai khai de. Etu pa piche te aro derabole laga bisare na. Aro 10 toka thakise hoile 20 toka la saman khai loi. Enika ase. Enika thakile toh bishi dukh pabo toh, nohoi? Apni jodi puisa bachabole janibi, puisa bachaise hoile achanak dunia toh ki hobo najane. Bimar simar hoile ki ki hoile puisa toh expensive toh bishi ase. Toh olop solop toh moikhan la hat te rakhile moikhan toh etu para bachibo. Nohoile enika rakhia na koile toh nijor la hat te bhal saman na, bishi khushi pa la saman bi bikabole ulabo, philai dibole ulabo. Nijor la ghor tak bi bikabole ulabo toh. Etu para Dukya manu khan toh olop kha lua bi hisab para nijor hisab jani na khaise koile toh kam kura bi etu hisab para kuribo. Apni toh hoile toh Thun manu nishina thamatham puisa napabo toh. Apni toh kam kurise hoile, dukh kurise hoile pabo toh. Toh dukh kurise hoile pabole ase puisa toh. Toh apni thamatham khaise koile thamatham dukh pabole ase. Aro apni kha komti kurina hisab para khaise koile apni hisab para komti para dukh pabole ase. Toh kha lua bishi khai na bishi dukh pa bhal na, aro kha lua komti khai na komti dukh pa bhal ase. Dukya manu khan karne etu koi ase de moi. Bishi bhag toh moi enika dikhi ase. Ketiaba toh kotha toh enika share kuribo mon ase. Etu para koi ase. Etu moi kiman koi na ase, etu apni ke khushi paise, apni hosa ase bhabise hoile toh etu morom para like aro share bi kuri dibi, follow kuri dibi, follow nokurina thakise hoile toh na. Ketiaba toh enika share kuribo mon ase, kotha toh etu para share kuri ase. Aro moi kiman koi na ase, yate apni khan khushi pai na thakise hoile toh morom para like aro subscribe kuri dibi, video ke share kuri dibi.